Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan channel Mas Ju Herbal. Mas Ju berkunjung ke telepon Pak Narto. Nah, dusun mana Pak? Bulusari. Dusun Bulusari, RT2. RT2, RW5, Bulusulur, Wonogiri, Jawa Tengah. Ya, kira-kira beliau 1 mingguan yang lalu ya perkiraan sudah pakai OW ya. Ini bersama dengan ada Mas Basuki ya, Mas Basuki. Nah, yang dirasakan Pak, ya sesudah berapa hari ini pakai OW, yang dirasakan tadi keluhannya apa? Sebelumnya keluhan pun menapa Pak Narto, kemudian setelah pakai OW yang dirasakan terus pundi saat niki ngaten matur suwun. Iya, saya batuk. Kemudian setelah minum OW ternyata batuknya reda, berkurang, mudah dalam mengeluarkan denyak. Yang kedua, kalau pagi bersin terus 10 kali. Setelah minum OW ternyata bersihnya sudah berkurang. Habis berapa botol Pak? Sudah 15 botol? Iya. Belum ada 1 karton berarti. Belum. Mantap. Keluhan lain Pak, nggak boleh ada? Keluhan lain yaitu saya mempunyai gejala prostat juga? Enggak. Untuk minum ini ternyata membantu kelancaran dalam kencing. Buang air kecil ya, tambah lancar. Oke, gitu aja video dari Mas Ju. Semoga video ini bermanfaat. Apabila ada salah kata, kami mohon maaf. Buat teman-teman, sekali lagi kalau video ini bermanfaat, silahkan jangan segan-segan untuk klik like, kemudian subscribe, kemudian aktifkan notifikasinya dan share. Oke, mungkin gitu aja dari kami. Semoga berguna dan bermanfaat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bersama OW.